Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Симд нацийы сӕрыстырдзинад стай фондз азы дӕргъы сценӕйыл. Фӕрогдӕр уыдзӕн рынчынты уавӕр. Республикон рынчындоны скуыста эндоскопийы аппарат. Льготон кредит райсыны дыккаг этап экономикон райрӕзты министрад исын райдыдта документтӕ. Симд нӕ культурӕйы артдзӕст. Стай фондз азы дӕргъы йӕ коллектив ирон зард ӕмӕ кафтӕй рухс кӕны ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕты аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Ансамблӕн знон паддзахадон драмон театры уыд юбилейон концерт. Хъӕздыг программӕ ӕмӕ артистты профессионализм хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Коллективӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, афтӕ ма уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони дӕр. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Цымыдисон концертон программӕ хъӕзныг репертуар коллективы бӕрзонд профессионализм ӕмӕ йӕ фӕстиуӕг сценӕмӕкӕсджыты тыхджын къухӕмдзӕгъд алкӕцы номыры фӕстӕ дӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕ стыр ӕнтыстимӕ ацыд ансамбль «Симд-ы» юбилейон концерт. Ахсджиаг мадзалмӕ ӕрбацыд нӕ президент Гаглойты Алан дӕр. Цытджын уазджыты хсӕн ма уыдысты парламенты ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ, республикӕйы ӕхсӕнад ӕмӕ Уӕрӕсейы минӕварады кусджытӕ. Юбилейон концерты уазджытӕ ма уыдысты культурӕ ӕмӕ аивады зындгонд архайджытӕ, аивады ветерантӕ, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд бахастой Симды райрӕзтмӕ. Уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дехты Петр ӕмӕ Хъотайты Клара. 22 азы уыдон уыдысты ансамблы солисттӕ ӕмӕ та ныр дӕр рахызтысты сценӕмӕ ӕмӕ сыхӕс кодтой ирон хореографийы зынгӕ кафт Симд. Паддзахадон ансамблы программӕ сты Цӕцӕн, Абхаз, Адыгей ӕмӕ Кавказы ӕндӕр адӕмы национ зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ, фӕлӕ сын сӕйраг бынаты сты ирон адӕмон кӕфтытӕ Симд, Хонгӕ, Хъаматимӕ кафт, Алайнаг кафт. Дыууӕ сахаты бӕрц ансамбль Симд оркестр зарӕггӕнджыты ӕмӕ кафджыты къорд ӕвдыстой бӕрзонд хореографион ӕмӕ музыкалон дӕсниад. Уымӕй уыдон равдыстой мифара 138 азы зынгӕ ирон композитор Галаты Борис бындурты ансамблӕн ӕрӕвӕрдта, уый йӕ раздӕры кад бӕрзонд кӕй хӕссы ӕмӕ ивгъуыд фӕлтӕрты хорз хъуыддӕгтӕ кӕй дарддӕр кӕны. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ ансамбль «Симд» кӕй у Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы сӕрыстырдзинад ӕмӕ та абон дӕр ансамблы коллектив равдыста бӕрзонд профессионалондзинад ӕмӕ бӕрзонд аивад, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Юбилейон бӕрӕгбон нын ис, ӕмӕ мӕнӕ хорйӕ зарджытӕй сӕ иуы куыд загъта, иу хатт ма дам куы райгуырин, уӕд дам зӕгъин, зӕгъин, ариаг дӕн ирон. Абон ам чидӕриддӕр ашы рӕсугъд диссаг федта, уый ӕвӕццӕгӕн нӕуӕгӕй дӕр райгуырдис. Ӕмӕ зӕгъгӕ дӕр кодтам, ариӕгтӕ дӕр стӕм ӕмӕ ирӕттӕ дӕр стӕм. Куыд ӕмбӕстаг дӕр, куыд республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр афтӕ ӕргомӕй зӕгъын, абон ӕз мӕхицӕй ныббуз дӕн, ахӕм ансамбль нын кӕй ис. Президент куыд загъта, афтӕмӕй 85 азмӕ Симдӕн бантыст ирон мон традицитӕ ӕмӕ культурӕ бахъахъхъӕнын, аивад та у адӕмы цардвӕрды астӕуцӕджындз. Сӕ хъӕздыгдзинадӕн радӕттой ветерантӕ. Уый бындӕр ӕруазын никӕй бар у. Ӕмӕ мӕ хицӕн бузныг фӕнды зӕгъын нӕ ветерантӕн. Хуыцау сын нӕниздзинад радта. Рӕстӕг абон уыдоны ӕхсызгондӕр никӕмӕн уыди цасы рӕсугъддзинадмӕ кӕсын. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын айразмӕ нӕ уыдтӕн Ӕлборты Инолӕн, Кашел. Цыбыр рӕстӕджы размӕ стӕй сыххӕст ис, ӕмӕ ӕхсӕвӕй фылдӕр абон сценӕйыл йе мбӕстӕгтӕн, Ирыстоны адӕмӕн хӕрзы рӕсугъддзинад хӕлар кӕны ӕмӕ дын стыр бузныг. Цалынмӕ ахуызӕн рӕсугъд фӕсивӕд Ирыстоны аивады размӕ кӕной, уӕдмӕ Ирыстоны культурӕйӕн тас нӕу. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ иу хатт дӕр ма. Ӕмӕ уын ӕй мӕнӕ министры цур зӕгъын, абон ын йӕ гадавы отчетӕн йе рдӕг цы хӕссы. Ӕрмӕст ма. Цытджын церемонийы президент бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ансамблы артисттӕ ӕмӕ ветерантӕ Тъехты Петр ӕмӕ Хъотайты Клара систы Кады ордены кавалертӕ. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артистты нӕмттӕ та лӕвӕрд ӕрцыдысты Тедеты Заринӕ, Тъехты Павел, Ӕлборты Алан ӕмӕ Багаты Шотайӕн. Уӕлдай хъарм ныхӕстӕ ансамблы артисттӕн загъта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада ӕмӕ цалдӕрӕн радта кады грамотатӕ. Юбилейон концерты кӕронбӕттӕн ансамбль сыххӕст кодта премьерон зарӕг поэт Зассеты Мерабы ныхӕстыл фыст Харебаты Тимуры композици «Цхинвал». Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Низ рафӕлгъауын ӕмӕ йын рӕстӕгыл схус кӕнын уыцы фадат дохтыртӕн нӕ уыд, эндоскопийы аппарат бирӕ рӕстӕг кӕй нӕ куыста, уымӕ гӕсгӕ ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Низаххосаг бӕрӕг цӕудзӕн бынаты ӕмӕ рынчынтӕ дӕр нал тыхсдзысты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ ногӕй скуыстой нӕ республикӕйы рынчындоны эндоскопийы аппараттӕ. Ацы рӕстӕджы рынчынтӕ ӕмӕ дохтыртӕ дӕр тыхстысты, уымӕн ӕмӕ цы фадат нӕ уыд ӕмбӕлон иртасынӕдтӕ саразынӕн, загъта нын дохтыр. Ацы аппараттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты бирӕ низтӕ рафӕлгъауын ӕмӕ диагностикӕйӕн, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг кӕй нӕ куыстой, уый мӕгуырауырдӕм ӕндӕвта рынчынтӕн баххуыс кӕныны хъуыддагы. Наши аппараты, они свой ресурс изжили и не работали у нас уже где-то полгода. Вот сейчас мы примерно неделю как работаем, у нас ведется прием планово. К сожалению, пока мы не работали, да, люди были вынуждены выезжать за пределы нашей республики, а в том числе и экстренные пациенты. А это и накладно для них и по финансовому вопросу, потому что за пределами все это делается в частных клиниках. Эндоскопийы аппарат кӕй нӕ куыста, уымӕ гӕсгӕ-иу рынчынты бахъуыд нӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ арвитын, ӕмӕ уый та зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта ӕнӕуи дӕр тыхст адӕмӕн. Сейчас вышли очень современные аппараты. Если по шкале от 1 до 10, то наши аппараты где-то ну, примерно 3-4. То есть, чтобы вы понимали, сейчас есть очень хорошие аппараты, которые диагностируют ранние стадии рака. Целью эндоскопии является как рутинное обследование, так и диагностика ранних раков. И чтобы нам этого добиться, я бы очень хотела, чтобы помогли приобрести вот эти аппараты на всю республику. Ныр эндоскопийы аппараттӕ скуыстой ӕмӕ рынчынтӕн ӕнцондӕр уыдзӕн сӕ ӕнӕниздзинад куыд у, уый рӕстӕгыл базонын. Ацы ифтонггарз дӕргъвӕтин рӕстӕджы нӕ куыста, уымӕн ӕмӕ уыд хӕлд ӕмӕ саразынӕн та хъуыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Четкъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Туризм, сӕудӕджерад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзтӕ иууыл приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнтӕ льготон кредит райсыны хъуыддаджы. Социалон-экономикон программӕйы фӕлгӕтты экономикон райрӕзты министрад исын райдыдта документтӕ ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныридӕгӕн ӕвзӕрст цӕуынц хуыздӕр проекттӕ. Уӕрӕхдӕр инауацхӕссӕг Чиртхъуты Регинӕ ӕрмӕджы. Экономикон райрӕзты министрад фехъусын кодта, 2012-ӕм 2025 азты социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты льготон кредиттӕ дӕттыны нысанӕн инвестицион проекттӕ развӕлгъау равзарыны тыххӕй юридикон гоймӕгтӕй документтӕ ногӕй исын кӕй райдыдтой, уый фӕдыл. Документтӕ ист цӕуынц фӕндзӕм декабрӕй ӕмӕ сӕ бадӕттӕн уыдзӕн 26 декабры онг. Претендентом на льготное финансирование может выступать юридическое лицо, зарегистрированное в соответствии с законодательством Республики Южная Осетия. Генеральный директор и учредитель не должны иметь просроченные задолженности перед бюджетом, по заработной плате перед персоналом, а также иная задолженность в виде займов и кредитов. Необходимая информация размещена на сайте Министерства экономического развития Республики Южная Осетия. Основным в пакете документов является качественный бизнес-план, документ, подтверждающий право собственности на землю, и справки, подтверждающие соответствие требованиям порядка. Однако потенциальные участники льготного финансирования могут обратиться в Министерство экономического развития, сотрудники проконсультируют и окажут содействие в прохождении необходимых процедур. Ацы азы райдианы экономикон райрӕзты министрад ӕркӕсыны нысанӕн бавдыста льготон кредиттӕ райсыны фӕдыл проекты фыццаг парти. Второй раз были рассмотрены весной текущего года. В соответствии с порядком отбора и контроля инвестиционных проектов, реализуемых на территории Республики Южная Осетия, претендующих на получение льготного финансирования, сотрудниками Министерства экономического развития были рассмотрены все пакеты, обработаны, исправлены, скорректированы и в соответствии с порядком были направлены в Министерство экономического развития Российской Федерации. Нету ограничений по объему стоимости проекта. Проект должен быть рентабельным с точки зрения эффективности. Бавдисгӕ проекттӕй растыл нымад ӕрцыд ӕрмӕстдӕр иу. Уый у Цхинвалы районы консерводзӕн заводы проект, кӕцы нымад ӕрцыд рентабелоныл Уӕрӕсейаг кредитон организациты ӕрдыгӕй ӕмӕ ма йын уымӕ уӕлдай ис социалон нысаниуӕг дӕр. Инвестортӕ финансон фӕрӕзтӕ хицӕн кӕнынц этаптӕм гӕсгӕ. Алкӕцы этапы ӕмӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл амалиуӕггӕнӕг хӕсджын у хыгъд бавдисын. Финансирование данных проектов осуществляется поэтапно. Этап реализации проекта контролирует займодавец, и только по окончанию этапа и отчета о завершении этапа продолжается финансирование проекта. Условия предоставления данного займа регулируются порядком отбора и контроля инвестиционных проектов, реализуемых на территории Республики Южная Осетия, претендующих на льготное финансирование. Кредит выдается под 6% годовых. Срок окупаемости не более 10 лет, срок использования кредитных средств не более чем срок окупаемости. Социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕтӕм гӕсгӕ приоритетоныл нымад цӕуынц туризмы, сӕудӕджерады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзтӕ. Растдӕр ацы фӕдыздӕхӕнтӕм фӕцӕуы стырдӕр хъусдард проекттӕм ӕркӕсыны рӕстӕджы. Четкъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Рсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг фӕлтӕры курдиат раргом кӕнын ахӕм у проект «Дзырды» сӕйраг нысан. Ныфс бавӕрӕн ис, конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕй та радон хатт райгондӕй кӕй баззайдзысты куыд жюрийы уӕнгтӕ, афтӕ телекӕсджытӕ дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон ӕвдисынц ӕвзыгъддзинад ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Гайты Аннӕимӕ. Знон нӕ телеканалы райдыдта конкурс «Дзырды» финалы цыппӕрӕм хай. Проекты нысан у республикӕйы курдиатджындӕр фӕсивӕд раргом кӕнын. Конкурсы дыккаг сезоны дӕр йӕ хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинадӕй ӕхцондзинад хӕссынц телеуынынадмӕ кӕсджытӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр фыццаг хаттӕн ацы проекты ӕмӕ ӕрбахудтӕн ардӕм мӕ ахуыргӕнӕджы фӕрцы. Мӕ ахуыргӕнӕг ӕрбахызти къласмӕ ӕмӕ бафарста, кӕдӕм фӕнды зӕрдмӕ, бамбарын нын ӕй кодта, куыд ӕмӕ цы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн састмӕ ӕрӕвӕрдтой мӕ дам басу. Мӕ зӕр сразы дӕн мӕ мӕ ном дӕн уже четвертьфинал дӕр ахызтӕн Хуыцауы фӕрцы. Сценӕйы хъызтысты классикты ӕмӕ нырыккон дуджы поэтты фӕстӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон куыд бакаст ӕрцыдысты, уымӕй бӕрӕг уыд проекты хайадисджыты ӕвзӕгъдзинад ӕмӕ курдиат, ӕмӕ сын сӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнгӕйӕ жюрийы уӕнгтӕ банысан кодтой сӕ тырнындзинад уӕлахизмӕ. Кастингмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ахызтӕн. Мӕстӕй райдыдтон хайад исын ацы проекты. Ма куыд у сӕвӕджы дӕ зӕрдӕмӕ? О, ацы проект у тынг цымыдисон. Иу тур иннӕмӕ ноджы цымыдисондӕр кӕны. Алы хатт дӕр дзы вӕййы нӕуӕг жюритӕ. Конкурс «Дзырд» нысаниуӕгджын цау ссис йӕ хайадисджытӕн, кӕцытӕ тырныдтой сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ. Развӕлгъау бӕрӕг у, финал ирд ӕмӕ цымыдисон кӕй уыдзӕн, кӕцыйы рӕстӕджы сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр фадат уыдзӕн конкурсы хайадисджыты аив кастӕн ӕмбӕлон саргъ кӕнын. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 6 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нын царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.